Nɛr malä kɛ nhiam kä na dial kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 23 kä pay 3 ruɔ̱n 2026. Ba report ɛmɛ banɛ jɛ nyuak kɛɛl, ɛnɔ. Tëëkɛ message mi bɛ share kɛ yɛ kɛɛl, kä gan Nuäärä kɛl, mi nhɔk dee Nuäärä dee kɛ la ruany tin kɔn ti la̱t kärɔ̱diɛn. Go̱rɛ jɛn bɛ nyuak yɛ kɛɛl, 'cause ɛ very important luŋ ɛn message dan thop ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, ɛni ban jɛ liŋ kɛɛl mi dan tuɔɔk. Taban min bɛ raar bɛ wä thiec ni kɔn Nuɔri. Taban gua̱a̱th ɛmɔ bä cɛ rɛ mɛ ruac thi̱n, kɔn in da̱rɛ wä te yi wä. Kä min thiec yɛ ni mɛ cal kɛ siasa kä kɔn. Min cal kä siasa kä kɔn. Jɛn tɛkɛ wec mɛ la wä guic nan yɛ guic ni jɛ. Bumɛ tet kä kɔn. Bä wä direct to it. Kä mä guic jɛ bä wä biɛ share kä raan, kä nɛy ri kɔn in tɔ siasin. Kɛ ram mä la wä go̱ri jɛ ni bi wä kä siasa. Siasa kä kɔn Nuɔri. Mi nyuun nyin kɔn diaal. Siasa kuecni yɛ. Why do I say ŋu lat di jɛ nɔ siasa kuecni jɛ? Taban mi wee kä siasa. Tɛkɛ riɛw mi di̱i̱t mä go̱r ni nu ban luny jɔɔdan kɔn Nuɔri. Mä labi raan, jɛ kuɛ gua̱th dan diɔk. Ji̱n mä labi ram mä la wu mä labi raan, politika. Kɛ ram inan imɔ cath. Kɛ ram inan imɔ dec. Taban diɔk ti̱ti̱ kä kɔn Nuɔri yan kɛ däk. Mi lar ni jɛ yan kɛ däk, mi wi̱i̱ wä rɛy siasa kä. Ram inan ya nuŋ a ji̱ siasa kä. Yɛ ta̱a̱ inan in te a iwä party tɛ thi̱n. Taban ni di kɔn diaal in bi wee jɛn ɛ ca dee wee kä dee wee kɛ cap. Ku rɔɔdu lɛ thiec in nööŋ la̱tdu. Tɛ wi̱ni diɛn ɛ wanɛ mɔ. Köör ram inan ya nööŋ mëëdan juɔc ɛ gui̱i̱nä kä wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Col. Mëëni Nyakuëë, mëëni Da̱kdu. Taban gua̱a̱th ɛmɔ mëë cä guiy kä siasa kä kɔn Nuɔri. A jɛ kua̱t tuɔk kä Nyakuëë. Nyakuëë mëë ca promote go̱o̱rɛ mëëdan ɛ ya promote thi̱n. Nɛy ti ŋuan diaal kä kɔn Nuɔri, especially bi dhiat kä ram mä kui̱ siasa kɛnɛ ram mä ŋäc siasa ca luɔtdiɛn ca jɛ dɛt ɛ ŋa̱c. Cuɔ lar ɛn ɣöö dɛt ɛ jɛn ɛ dee ka̱m plan. Ciɛ bä raar ɛ kɔn ɛn ɛ yɛn ɔ. Mä ka jɛ run kuëë wä challenge. Banɛ bä guic kɔn da̱a̱r. Wä wee cä tɛkɛ ram mä dee ka̱m ni jɛ, mä dee ka̱m jɛ. Jɛn ɛ kua ka̱m jɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ duŋ caap, kɛ ɣöö jɛn ɛ duŋ dee kɛ ɣöö jɛn ɛ duŋ politician ni. Ya, bi nɛy ŋuan kɔn in kuec kɛ politic, kä kuec kɛ ɣöö dee raan la dee, kä kui̱c raan ɣöö dee la cap, bɛ lo̱o̱n ɛ lat ɛmɛ. Duundɛ I will tell you la ɣöö mä ji̱n mä la bin dee. Wec inan la yuɔ̱th kɛ in dee. Taban ɛ wec in dee yɛ. Wec inan la yuɔ̱th kɛ cap, ɛn cap, ɛ ram mä la ɣöö ba bä mup la̱a̱c ni jɛ kɛ tet. Kɛnɛ ɣöö ram inan in guiyɛ la ɣöö dee jɛ nööm mä gɔaa. Mɔ la̱t inan in te cap inɔ. Mi wi̱i̱ ku wä kä politician. Politician ɛ ram mä la ɣöö derɛ rɔɔdɛ wä riɛŋ la jɛn. Ba derɛ ŋa̱c ɛn ɣöö pinydɛ nɛmɛ bɛ kulɛ ben kɛ ciötdɛ. Pinydɛ nɛmɛ biɛ wä nööŋ jɛn mä tɛ gat mi go̱o̱r la̱t, kä guiyɛ jɛ la ɣöö derɛ jɛ wä riɛŋ. Kɛ ŋäc inan ŋäc inan nɔmɔ ɛ la̱t kä politician. Ban mi wi̱i̱ wä kän dec. Thilɛ dec mi dec jiö cä, ɛ ji̱n mi jaŋä woc. Kä dee wä la̱th ni plan. Kä mi ji̱ ca mi ji̱ kä bi ji̱. Kä wec inan in no̱o̱ŋ kɛn naath ɛ kumɛ min kualɛ cɔl ɛ government. Yan mi ya wen no̱o̱ŋ kɛ raan kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, cɛ witness kɛ gua̱a̱m bäär kä gua̱a̱th inan in go̱o̱rɛ jɛ no̱o̱ŋ bɛ thiec yɛn ɛ wanɛ thi̱n ɛ 2026. Mi banɛ succeed thi̱n kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. No matter kucä gak kɛ ciɛ gak, my failure bɛ wä la nɛ diɛr mi yɔal kɛ 2027. Kä pay kɛl ɛn jɛ ɛn in biɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ni la la̱t ɛ kinyɛ jieny ɛ canɛ pel thi̱n. Kä ɣöö canɛ pel mana tɛkɛ mission mi dɔ̱ŋ mi ŋut ɛ la̱t kɛ ni jɛ. Ɣän ciɛ in ɛ kɔn kɛ ɛn gua̱thdan diɔ̱k ti̱ti̱. Thaban politic kä kɔn. Canɛ naŋ ala ɣöö kä wec ɛ dan ɛ liɛŋ ni jɛ kɛ liɛŋ di mi nan ɛ liɛŋ ni jɛ. Yani nɛy ti ŋuan ɛ kɛn mä cɛ wä jiɛɛn kä Riɛk Macär. Ɛ naath tɛkɛ thok duëël mi dee wä thi̱n direct kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ la ɣöö car kɛ jɛ yɛrɛ kuäni nani la wa ɛ yɛn kuäni mɛ ba rɔ bi cam ɛ ŋa̱th. Ɛ politic dan ni nani yɛn nɛn kä tha̱a̱ŋ kɔn ni yɛn ɔ. Ɛnɔ. Thaban ni nan mi kualɛ nööŋ ni jɛ. Do you think ɛ Riɛk Macär mëë wɛcɛ wä nööŋ ɛ diɛr mi yɔal kɛ position ni nan ni tämɛ? Ti wi̱ni diɛn. Kä te bo̱o̱du tɛ wi̱ni diɛn. Kɛ gua̱a̱ŋ kuanɛ guic in tämɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri guic nɛn gua̱a̱ Riɛk Macär gua̱a̱ kiɛ rian ɛ guic Riɛk Macär kä rɔadɛ kɛnɛ supporter Riɛk Macär. Kɔn diaal guic nɛn gua̱a̱ Riɛk Macär kä rɔadɛ. Guic nɛ jɛ bä nɛ Riɛk Macär bä yäŋ yɛ wä cuk wi̱i̱ kɔam bä. Yani ŋut ɛn wi̱c kɔam inan in te Kiir thi̱n cärɛ mä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri den ɛ wä ca̱ra mä dɔ̱ŋ ɛ nyɔ. Mä yɛ ben piny wi̱i̱ kɔam. This is whereby in ba question mi yɛn ɔ ba jɛ bɛ rɛs ɛn ɣöö kɔn canɛ liɛŋ kä politic. Canɛ liɛŋ dee yä. Canɛ liɛŋ ala ɣöö kɔn cap. There will be a chance kä ɣöö cap ɛn right diɛn. Ɛ ɣöö ba raan ɛ ba raan bikɛ wä buɔt kɛ kui̱dɛ. Kɔn ni kualɛ pen kɔn ɛn ɛ Kiir ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ɣöö ɛn governorship. Ɛ mä dee no̱o̱ŋ nhial ɛ cap. Mä te cap tekɛ kɛ right. Ɛnɔ. Kä mä yi̱ wen tämɛ mä yɛ ku cop ɛn kumɛ la ɣöö mä yɛ ku pɛn te rɛdan ɛn tämɛ kɔn in ri kɔn in tɔ ji̱ a i̱ ɣöö dhɔr in cɔal kɛ South Sudan. Yani guɛynɛ yɛ bä ni kä diɛr mi yɔal kɛ mä canɛ wä ni kä ɛn jɛn diɛr mi yɔal kɛ state puɔ̱nydɛ. Ɛ state puɔ̱nydɛ. Dee wä te reaction. Dee wä te reaction i̱di. Yani tɛkɛ sub clan. Within kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri te dee lar ɛn ɣöö ɛn diɛr mi yɔal kɛ governorship bɛ ben kä kɔ. Cɛ ci na riak ɛ thi̱n kä wur mi cɔal kɛ ɛ duɔl kun thiak. Cɛ reaction ti ŋuan yɛ kɛ nööŋ ɛlɔ̱ŋ. Thaban kɔn la guɛcni jɛn tämɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn kuäär ɛmɔ go̱o̱r nɛ mɔ. Ma kuɛ jɛ nɛn ɛ la ɣöö banɛ lɛ guɛ̈l kä banɛ guɛ̈l ɔ a wakä nɛy ti kɔn in, thaban mɛɛdan ɛ yi̱ nya kuëë mëë yɛ ben. Cuɔ lar ɛ thok duëël, thaban ɛ jɛ kua̱ lar direct ɛn ɣöö kɔn ma la ruacnɛ mɔ la lar kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ cä ɛ nɛy diaal li kɔn in ɛ la ɣöö tin tekä position kɛ ɣöö mëë yi̱ reaction ɛ duun ti rɛɛdan mëë ɛ pay ben in ti. Cu na ben raar ɛ yä ɛ nɛy diaal li kɔn in te position. Ɛn dhil li̱ŋ, ɛn yiëë dak, ɛn Riɛk Macär, ɛn nya kuëë yuɔkä bɛ no̱o̱ŋ nhial. Kä tɛkɛ nɛy te la ɣöö leny kɛ kɛ ŋa̱ri tɔ̱. Kä thuk duël i̱ kɔn in kɔ. Thaban kɔn ma la di̱i̱l lɛn kä ɣöö ɛ cä banɛ wä ruac kɛ thuk duël ɔ. Ɛ lɛn diɛɛr mi yɔal kɛ kuäär den ɛ luäŋ ɛ puc. Just a question mi naan bɛ kuäär den ɛ luäŋ ɛ puc kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔ weny yɛ guɛy nɛ ni ri kɔn tɔ politician ni kɔn kä cɔal diɛn ɛ politician ni. Mostly kɛn ni ri kɔn ruac kɛ wä cie nyaŋu. Yani cap wa wä buɔrä mi naan lar kɛ ram mɔ cɔr rɔdɛ ɛ politician. Mä yiɛ jiɛ tɛk ni ri ben raar. Cɔal kɛ nɛy ti kɔn in guɔ̱ɔ̱r kɛ Riɛk Macär jiök kɛn ta̱a̱ kɛ video ni kiɛn nɛy ti yɛn tɔ. Ɛ raan ɣän yɛl a jiök yɛ dee guɔ̱ɔ̱r Riɛk Macär. Ɛn inan ɛ politic kä kɔn kɛ jɛn tɛ guɔ̱ɔ̱ndiɛn tɛ kɛ däär ja̱a̱ndiɛn ɛ kɔn. Bi raan bɛ raar bɛ wee ɛn ca dee thaban bä ruac rɛydiɛn ti̱ti̱ kä mä tɛkɛ ram mä go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdɛ ma̱r män rɔɔdɛ. And then bi dirɛ mi yal kɛ gua̱a̱du mi bi yi̱ dee bä thiec, dee rɛ bä thiec. Ɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱rä yɛ tuɔɔk, ciɛ ma ca käl ti kɔn tuɔɔk. A jɛ kɔn luɔc ɛ jɔw kä tëë kɔn ɛ tuɔɔk dhɔr in cɔal kɛ lɛr. Mëë yi di̱t tëë kɔn mëë yi bä raar ɛ cä cuɔ wɛydiɛn ɛ dan ɛ lat kɛn ɛ duŋdiɛn wä bä lat kɛn. Wa na wä challenge yɛn ji̱ thuɔɔk dueer yɛ ma cä. Is that a politic? Is that a mä la woo ɛn jɛn wɛy inan in la woo kɔn? ɛn dirɛ mi yual kɛ government Kiir banɛ go̱o̱r kɛ jɛ. Taban go̱o̱r ɣöö kɔn, we need to change from this scenario. Jɛ ni jak nyin kɔn bi pel kɛ diaal. Kɔn ni ji̱n yi̱n ɣɔdu ŋäth ɛn ɣöö tɛkɛ gat muɔɔr man ni lätdä mi lät kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi yɛ ben kä ɣöö wänɛ na kä ɣöö ɛ bi na wä kä election. Ji̱n dee wä kään ala ɣöö yi pel kɛ ɣöö ji̱n la wi̱i̱ wä ci hi̱n thuk duël nan ben Riek Machar bɛ raar thi̱n. Tɛmɛ dee gat muɔɔr pen pel ni yɛn ɔ. Mëë ci wut mi yal ɛ kɔany col yɛ bä raar bɛ jiöri naath ɛ yä ɛ kumɛ yɛ la kumɛ diɛɛr mi yal kɛ kumɛ ci Riek Machar. Ɛnɔ dee la rɛ politician. Mana ɛn ɛmɛ min wa̱thi̱n ɣöö mi nyuuth diɛɛr mi yal kɛ ɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ni ɣöö tɛy ɛ gua̱th te la wanɛ wä nyuɔ̱n thi̱n. La wanɛ wä nyuɔ̱n kä mi nani lanɛ ala ɣöö kɔn dee ni wä ni wi̱i̱ kɔam. Ba di yɔɔ banɛ wä tɛk kɛ thok duëël. Kä mi yiëë jiäkä nɛy cieŋ guɔl ɛn diööri ŋuri mi cɔal kɛ Ga̱a̱c Tuur nɛmɛ yɛ tëë kɔn. Nɛmɛ tëë generation nɛmɛ yɛ tëë cɛ tëë nɛy dee kɔn i̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ wur mi cɔal kɛ Ga̱a̱c Tuur. Kä kɔn ɛ tin kɔn ti liɛŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn go̱o̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ lɔŋ, we've seen a lot dɛ kiɛ tɛɛrɛ dan tuɔɔk kam Nuɛri kä rɔ̱diɛn. Nuɛri la til kɛ rɔ̱diɛn ɛ cäŋ nyieeny kɛn kɛ jɛn do̱rɛ dan kukɛ lɛ cäŋ ɛ jiɛk. Ram ruac kɔn jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, Kinya Jany, jɛn lɛt kɔn all information ti liŋ kɔn kɛ tini, which are very important, ɛn canɛ liɛŋ. Mä kun a wä kä reality. Kɔn nɛy dee kɔn guɛy kɛ ci kɛn ci lɛ bä di̱t ni wi̱cdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Then wi̱cnɛ ɛn ti kɔn lar kɛ jɛ yikɛ gɔ̱r ɛn tämɛ. Kɔ this is whereby in bɛ la̱th thi̱n ɛ wanɛ nɛy dee kɔn yɛrɛ mä di̱t ni wi̱cdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö la nɛɛŋ kɛ ni ɣöö nɛmɛ ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Lazim mä yɛ ben nhial ba support. But bi wi̱cnɛ ɛn ti kɔn wee ci raan gɔ̱r ɛn tämɛ. Ji̱k jɛ la ɣöö ɛn gɔ̱rɛ. Ɛ ram in bi thuk duël bɛ nööŋ di̱t mi yɔal kɛ gäbäli mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Di̱t kä nɛy ti kɔn in ɛ raan ɛ yɛ gɔ̱a̱r. Kä ram in an wee yɛ gɔ̱a̱r, la naŋ ti kɔn in tɔ̱ nyin wec. Bɛ kɛ wä naŋ la nyin gɔ̱a̱r. Ŋi̱i̱n an wee ŋi̱i̱n nan cieŋ ciëndan. Kɔ thaban gua̱a̱th ɛ jiäk ni kɔn ɛ wur jiäŋä. Gua̱a̱th ɛ kuay ɛ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wur jiäŋä nɛmɛ cɛ kɔn jiäk puc ni kɛ jiäk in cɔal kɛ jiäk. Ɛ banɛ thɛr rɔ̱dan thi̱n. Ɣän wa̱cɛ ŋa̱cnɛ ɛn dhɔr in cɔal kɛ lɛr. Mëë ca da̱a̱k kä rɛw wala ɣöö bɛ te dier mi cɔal kɛ Tuk County. Cuɔ rɔ jiɛn jiɛ ɛn dɔk cikɛ la gööl. So yuɔ wä use nɛy dee kɔn ëë kuec kɛ way of dier mi cɔal kɛ development kɛ way of ɣöö dee na wä forward di kɛ ɣöö dee construction ɛ dee la̱r dee way ɛ dee develop kɛ ɣöö bi na te Tuk County. Ɛn tɛmɛ ɛn dier mi cɔal kɛ way ɛ dan ɛ a nöŋ jɛ Riek Machar ca bi use ɛ la tool mɔ useless. Mi ci wei cɛ bɛ da̱a̱n dɔ̱r. Ɛ kɔn wä kɔn mɔ la duɔ̱ɔ̱r mɔ ca raan mɔ ya woc thi̱n. Kä kɔn ji̱ a yo̱o̱ duɔ̱ɔ̱r mɔ raan mɔ ca woc thi̱n. For example, ɛ kɔn naŋ kä example bi ta wut mɔ cɔal kɛ Gatwec Duɔl. Mëëdan ɛ kumɛ a yo̱o̱ mi ci rɔɔdɛ ruëë däär. Tɛkɛ ni tëë kɔn ɛ tekä kumɛ Gat Duɔl. La wa wä ciëëni ni thuk duëël mi cɔal kɛ dɔk. Ɛn instead ɛn ɣöö bi na ŋa̱c ɛn kɛ ɣöö gua̱a̱th in ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö kɔn diaal. Ŋuan ni nɛy ti kɔn in tɔ̱ pëël diaal kä diɛɛr mi cɔal kɛ ɛ wɛy kɛ ɣöö bi na wä kä mi cɔal kɛ politic. Mëë yɛ bä raar wä la̱t ɛn nɛy ti kɔn in la̱t kɛ jɛ ɛn ɣöö ba community Nuɔ̱ɔ̱rä ba use. Ɛ la thok duëël kɛnɛ thok duëël. Including mëë nɛn Gatduɔl puɔ̱nydɛ yiëë use ɛ la ɣöö dee la thok duëël kɛnɛ thok duëël. Biɛ kulɛ wä jiɛn ɣöö ɛn tëë kɔn ɛ yuɔr ɛ diɛɛr ruɛl kɛnɛ gat tëë kɔn ɛ yi liɛŋ. Kɛ ɣöö mi ŋäc raan mi ŋäc ɛ politic. Kɛ ŋäc raan ɣöö kɔn bä cakɔ bi go̱r ɛn kɛɛl ɔ. Yani in dirɛ mi yal kɛ strategy da kɛ energy da. Yani cakɔ bi lɔc ni rɔ da duŋä da. Ɛ jɛn ɛ cu jakä ɣöö ni dan ɛ bɛ pil. Kɔr yɛ dan kɔn nuɔri. Canɛ min kualɛ wä go̱o̱rä jɛ min go̱o̱r gat mi dɔŋɛ min dee kulɛ wä go̱o̱rä jɛ. Ciɛn jɛ ni go̱o̱r ni go̱o̱rä ni nyin kɔn kɔ mi jiɛ jiɛ duŋ diɛrɛ mi yal kɛ duŋ kuɔrä kä kɔn. Ciɛ na rir mëë dan kä duŋ nya kuëë kɛnɛ wur mi yal ɛ kɔany col. Ciɛ wec da̱a̱n ɛ piny. Kaŋ in yi wä nä na walɛ yi duun ni wä bi nuɔri bɛ kɛ nä. Ciɛ bä riɛr mëë dan kam mä wur mi yal kɛ da̱k dup kɛnɛ wur mi yal kɛ puɔt kaŋ. Kä not even Puɔt Kaŋ, Da̱k Dup kɛnɛ wur mi cɔal kɛ a Lo̱l Gatkuɔth. Kä diɛr mi yɔal kɛ Minister of diɛr mi yɔal kɛ Petroleum. Cu Da̱k Dup, ɛn Da̱k Dup mëë ya wuc kä diɛr mi yɔal kɛ biŋ ɛ diɛr mi yɔal kɛ governor. Ɛn jɛn ɛ go̱r ni ɣöö mi ya wuc la dhim ba nyɔk wuc kä ba wä la̱th kä position. Mëë ya wuc kä jɛn diɛr mi yɔal kɛ governorship. And then, and instead in ɣöö ka̱n ɛ la̱th kä position, yɛ jiɛn yɛ wä kiɛ. Mëë ka̱n wur mi yɔal ɛ kɔaŋ mëë ka̱n ɛ promote. Gua̱thni kɛ tëë kɔn ɛ go̱o̱rɛ kɛ lɔcdɛ kɔn ɛ dan cɛ tɛɛrɛ diɛr mi yɔal kɛ cɛ lɛn ɛ nyin a kakä. Jɛn tɛɛkɛ nyin ɛ te go̱o̱rɛ kɛ lɔcdɛ. Mëë ca wee bapɛ lɛl inɛ. Cu riɛk yiëë bä tuɔɔk kɛ ɣöö ca nya kueek. Ɛ ca promote. Ɛnɔ. Mëë yi ku ben kä wur mi cɔal kɛ Simon Gatwec. It was the same thing mëë ya wee wuɔc kɛ Simon Gatwec. Ɛ ba ram mi dɔ̱ŋ ɛ ba la̱th kä diɛr mi yɔal kɛ being a general chief of staff. Yɛ ko̱r yɛ yɛ nööŋ. Mi yi wee ji̱n ɛ wer kä politic dan kɔn ni rin cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛk. Mi yi wee wer kä politic dan. Kä wecdä mëë gui̱ni ɛn kinyɛ jeny. Politic ka̱n ɛ liŋ kä gua̱a̱m banɛ liŋ ni jɛ nɔnɛ. Because ɛn tämɛ mi yiëë ji̱ ɛn tämɛ ŋup ɛmɛ kɔn i̱ den ɛ wä thi̱n ɛ. Kɛ kɔn luɔc ɛ jɔw ni kä ŋup wurä mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Mi yiëë ji̱ ɛn i̱ dee kɔn ɛ warɛ lɔ kä wa wä dääk kɛ ruac kɛ luɔ̱ɔ̱ri ɔ Macär. And instead ɛn ɣöö bi ɛ Makal ɛ bɛ lät ɛ lan dec. Wɛ ɔ ruac kɛ ɣöö Riek Macär. Mi wanɛ wä Riek Gai is the same thing. Wɛ wä ruac kɛ ɣöö Riek Macär. Ɛnɔ. Mi canɛ wä bä dee wä luɔc jɔk mëni wur mi cɔal kɛ Maroon Peter. Maroon Peter mëë ya wee dee, ɛ jɛn ɛ dee a wä lu dee gua̱l guɔ kɔn ci wä yiëë kuëth mi duŋdi̱t mi duŋ ɛn bɛ lɔc, duŋ ɛn bi lɔc ju rɛɛt mi yi wee liŋ kɛ nyin kɛ. Thaban mi yi wee wi̱i̱ kä kɔn ɛ puc. Yan ci raan ciɛ bi ŋa̱c yɛn ɣöö ɛn dec. Ɛ la ɣöö dee la̱t ni nyin dee yä. Ci raan ciɛ bi ŋa̱c yɛn ɣöö ɛ cap. Ɛn cap mi ca raan mi ca nööŋ. Ci ta̱a̱ inan in ɛ la ɣöö min kuɛ ɣɔw kuɛ rɔɔdɛ nyɔr ɛn tämɛ. Especially bɛ diɛt kä IO. Mi ca raan mi ca nööŋ IO ɛ woc ɛ ram mi dɔ̱ŋ. Ɛ cap ɛ yä raan mɛ ca dee woc. A te ni thi̱n. Thaban lät ni mi nan la̱t ni nyin kɔn ni kinyɛ jeny mɛ wee wakä diɛr mi yɔal kɛ ɛ wakä ɣöö ŋɔani bä kɛ analyze. La jiök jɛ puc ɛn wecdan kɔn wäri jɛ wee tɔt. Jɛ wee tɔt. Kɛ wee tɔt mɛ la ɣöö go̱o̱rɛ la̱t mi di̱i̱t. Mi yiëë jiɛn ɛn duŋ gaar in cɔal kɛ wi̱i̱ yet. Tɛkɛ nɛy ti wee cä, ɛ dee naŋ ɛ pilan. Thaban yiëë bɛ jiɛn ɛn diɛr mi yɔal kɛ ɛ haraka ɛ ku wi̱i̱ yet ɛ ku yet ɛ nööŋ ca päl. Wa wä car la diɛr mi yɔal kɛ kuäni nan in ca nööŋ ɛ man gan. Ɛ gaat kä bia dämuɔɔr wuni bia ɛ tim. Yani politic kä kɔn min ba raar kɛ jɛ ɛn walɛ politic kä kɔn kɔn nuɔri go̱r nɛ wɛy ma dɔ̱ŋ thi̱n. Ɛn tämɛ ruan lɛ kɛ kui̱ in dee yä. Ɛn diɛr mi yal kɛ ɛn dee ya i̱ ɣöö janikä. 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 Ɛ keth dan i̱ ben kɔn raar inɔ. Kä mi ba lär na ba lär ni yɛ kɛn. Kä kɔn Nuɔri mä tɛk ram mä go̱o̱r jɛ ni ɣöö bi berɛ cɛ bi rɔɔdɛ ma̱tä. Ɣän ciɛ ni kɔn ɛ politic, politic cɛ li̱w ni kä dee wanɛ kɔn kä mëë nɛn tämɛ mɛ ta̱nɛ ruacɛ. Tɛkɛ nɛy rɛ ŋuan ni ɛ li̱w kɛ. Kɛ politic yan ɛ wä la̱r ɛ la thuk duëël ɛ kɔn. Kɛ ram inan i̱ yiɛ la̱th wi̱i̱dɛ ɛn politic yɛ la̱th wi̱i̱dɛ ɛ la duŋ thok duëël. Kä ku kä guic ɛn ɛ rin kɔn kedä guic kä mëë nɛ ɛn ciɛ mani kɔn i̱ ti cuɔk kɔn nɛ kui̱ lä kɛn i̱. Ɛn wɛydiɛn inan in la̱r kɛ nä nyiŋ yɛn ɛ kɛn. Ɛ wɛy nä kɛ ɣöö mä ca raan, mä ca no̱o̱ŋ nhial kä ca bɛ wuc yɛ kumɛdiɛn yɛn ɛ riɛ kɔn diaal ëë ya wuc ɛn tämɛ. Ka ni kɛn tämɛ. Nuuni yɛn wur mi cɔal kɛ Paul Malong ca wuc ɛ kɛn. Ci na ŋut ɛ rɔal kɛ jɔkdɛn tämɛ. Ɛn wur mi cɔal ɛ Akɔl Kur ya wuc ɛ kɛn ci na ŋut kɛ rɔal jɔɔdɛn tämɛ. Ɛn wur mi ɛn Bol Mel ëë dan ëë mëë nyɔt wec ni däär ca wuc ɛ kɛn. Ci na rɔal jɔɔdɛn tämɛ. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ca kɛ wuc ɛ kɛn. Kä mi ca raan wä nööŋ bä ɛ kɛn bä mi ya bä nööŋ guäth. Ca lar ɣöö cä, for example, wec inan in lat kɛn jɛ kɛn bä jiɛr kɛn ɛn ta̱a̱dan mä la ɣöö politic bä ken rɔɔdɛ ni liŋ kui̱diɛn inan tëë thi̱n. Kɔn nɛy ti kɔn ya no̱o̱ŋ ɛ Kiir kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ gɔal yɛn kɛn Kiir. Kä different dan kɛ Kiir, Kiir ɛ dictatorship. Ɛn inan Kiir does not even know the politics. Kiir ɛ ram mi näk ni naath, ɛ ram mi mɔ Kiir lɛ rɛ jɛn jump from being a model and then cɛ wä kä seat of dir mi yɔal kɛ being a president. Yan mi jiɛ kɔn Nuɔri kɔn i̱ den, ti kɔn i̱ den ɛ wec Junub i̱ den ɛ kum. Kɔn diaal yan ɛ wä te ni kɛn ta̱a̱ inan in la wä min lät kɛ Kiir ɛn tämɛ. Kä gueydä min guey yɛn ɛ jɛ. Kɔm i̱ jiɛ ruacni kɔn diaal lar ɛn i̱ jɛn do̱o̱c. Ɛ yani kuäär inan in mɔ kuäär Junub ɛn tämɛ Riɛk Macar Riɛk i̱ wänɛ wi̱i̱ kɔam. Gueynɛ jɛ bä nuɔɔr dee nyɔn ɛ guäl ɛ thuk duëël kä kɔn kɔn Nuɔri. Well, min go̱o̱rɛ jɛ nuɔɔr bɛ la̱r yɛn ɛ yɛn ɔ. A thaban kɔn Nuɔri candan la moc nɛ cidu. Kɔn wä candan moc cidu jɛnɛ. Wä candan moc cidu jɛnɛ. Ɛn ɣöö mi ci raan mi ci gatdun mi yɛ bɛ raar. Thaban ni ji̱n kä rɔaadu bi rɔɔdu ta̱th mäthni la ji̱n. Mi la bi gat Nuɔrä bi rɔɔdu ta̱th wuni te tɔ mäthni ku la ji̱n. Mi la bi nya Nuɔrä bä bi rɔɔdu ta̱th nyimuɔri te la ɣöö bi unity du kɛ kɛ. Bɛ wänä gɔaa kä run kä ɣöö kɛ dɔ̱ŋ. Ti kɛ can in ɣöö ba kulɛ wä support ni ji̱n ɛ ri kɔ. Kɔm mi wi̱cɛ wä lɛl in yɛn ɔ. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋäcni jɛ ɛn ɣöö ɛn politic ca guɔ̱l lä jɛ. Ɛn politic ɛ wat ɛ ya guɔ̱l lä jɛ. Ɛn ɛ Junub ɛn ɛ mä ya la̱r kɛ nɛy ti ti la ɣöö ca la̱r kɛ pɛɛr kɛ free and fair inan in la la̱r kɛ. Ɛ la ɣöö ɛn kuän wec ya da̱a̱k ɛ päär. Ca dee wec ca rialikä ca la̱th gua̱thni kɛ ti kɔn in tɔ gua̱th kɛ ti kɔn in la ɣöö tɔ gua̱th deeni. Nɔ di ben rɛy Nuɔri mi naan kual wä destroy ni ɛ kɛ. Ko̱o̱ŋ gua̱th deeni kä kɔn kɔn Junubin, special kɔn ji̱ South Sudan. Ɛ jɛn border dhɔaar in yɔal kɛ Uganda. Ɛ jɛn gua̱th dee dee dan dee te thi̱n. Ɛ jɛn border of Congo. Ɛ jɛn gua̱th dee dee dan dee te thi̱n. Ɛ jɛn border kä kɔn kɛ North. Den dee dan dee te thi̱n. Ɛ jɛn border kä kɔn kɛ Kenya. Ɛn gua̱th dɔ̱ŋ kɛn gua̱th kɔn in la ɣöö la lath kɛn dee. Ba moc kɛ math kɛ rɛn wanɛ border mi yɛn ɔ. Bi dee in la dee. Bɛ te nuktadɛ mi mɔ nuktadɛ. Kɔn ti mi wakä wa tɛk run. Ba dee puɔ̱nydɛ ba kut a luny. Mi yiëë bi jiɛn tämɛ ɛn dee ci ŋuan an wee thi̱n ɛn tämɛ. Ɛ jɛ rɛy lɔ kä kɔn, ɛ jɛ rɛy ji̱ käny kä kɔn, rɛy ji̱ käny kä rɛw, ku wee Maiwut, kɛ Lɔŋ Cuk, kɛ Nasir, kɛ Wulaŋ, And then a jɛ wä rɛy bä tiɛw. A jɛ wä kä jɛn dier mi yɔal kɛ Unity State as wut. Ji̱ kɛn täämɛ la wä ɛn dee kiɛɛr. A jɛn mä wee wä thuɔ̱k kɛ wä ŋa̱a̱r a wec min la dier mi yɔal kɛ county kä dier mi yɔal kɛ Unity State. Mä la rɛy dier mi yɔal kɛ rɛy Buli. Kɛ dier mi yɔal kɛ county mi nani teni gaat Buli thi̱n. Kɛ teni ɛn gaat Nuɔrä kä South Sudan bɛ tekɛ ŋuni. A jɛn mä wee thuɔ̱k däkdɛ bɛ wä pany in diaal. Thaban mi yiëë jieen ɛmɔ ci ɛn dee cɛn ɛ yɛn ɔ. Ɛ humiliation ni nani nɛni la wee ba naŋ guäth ɔ, ba naŋ guäth ɔ, ba naŋ guäth ɔ. Kä mi yi̱k ɛ ji̱ kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri kɔn ya̱diɛn köö ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Biɛ kulɛ ŋa̱c yɛn ɣöö nɛni nani kuanɛ drug in kɔn Nuääri bä den ɛ wee wi̱i̱ kɔam inan. Ɛn nɛmɛ cɛ wä te wuni tɔ ŋa̱c kɛ dirɛ mi yɔal kɛ government chief ni kɛ wɛydɛ mi nani ŋa̱c kɛ jɛ kɛn kä ca kɛ allow ni bikɛ lät kä government. Ɛ jɛ ni nɛn dirɛ mi yɔal kɛ South Sudan dee government ni dee la pɛl. Ɛnɔ kɛ ram mi nani la̱r mi ŋäc la̱r government. Ɛ ram mi ci jɛ go̱o̱ri ni ɣöö bi dirɛ mi yɔal kɛ ɛ civilian ni ɛ ba kɛ abuse. Ɛ ram mi ci jɛ go̱o̱ri ni ɣöö civilian ni ba kɛ abuse. Ɛ ram mi yɛn ɣöö jɛ ram mi nani ŋäc government chief. Ko cɛ jɛ go̱o̱ri ni ɣöö ɛn i̱ kɔn ni nɛ kual gɛ bɛn ni kɛ kɛn kɛ civilian ni. Ɛn i̱ kɔn ni go̱o̱r kɛ car kɛ civilian ni ti go̱o̱r kɛ car. Ɛn i̱ ti go̱o̱r kɛ duel wal kɛ civilian ni ti go̱o̱r kɛ duel wal. Ɛn i̱ ti go̱o̱r kɛ pi̱t gɔw kɛ nɛn kɛn civilian ni wec ɛ ti go̱o̱r kɛ pi̱t clip. Yani better thing mi lar kɛ government always la lät yɛ kä cap wec. I̱ better thing mi lar kɛ ndec wec always la kuɛ protect ni cap wec. Min kɔn ji̱ a i̱ ɣöö ram mi di̱t wi̱cdɛ kɛ min go̱o̱r kɔn ɣöö kumɛ Kiir nani bakɔ yɛ gɛr ɛ ɣöö protection kä cap wec. Lathim bakɔ luɔtdɛ bakɔ yɛ ŋa̱c yɛ gɔaa. Ɛn ɣöö protection kä diɛr mi yɔal kɛ cap ɛn ɣöö dee te duel wal. Lathim is gonna be clear kä diɛr mi yɔal kɛ agenda da yɛn ɛ kɔn la kulɛ wee yɛn ɛ a i̱ ɣöö thilɛ agenda. A i̱ ɣöö dee kulɛ thil agenda di. A i̱ ɣöö wee bɛ te duel wal. Ɛ ɣöö bɛ te duel gɔ̱rä mi gɔaa. Ɛn ɣöö bɛ te dirɛ mi yɔal kɛ ɛ road mi gɔaa. Ɛn ɣöö civilian ni their safety. Ma jɛn kulɛ nyieeny kɛ a i̱ ɣöö kɛ dirɛ mi yɔal kɛ regime Kiir jɔ. 'Cause that one is not even a government. Taban a i̱ ɣöö nɛ leadership dɛ. Nɛ chairman nɛ Doctor Riek Machar Teny. Derɛ jiɛn derɛ wä ŋuɔ̱n an in te any civilian te thin. What about the move Kiir in term? Ram in kui̱ lɛ ŋa̱c in wä jiɛn ɛ criminal lɛ nɛ criminology. Ɛ nyin criminal in ti kɔn in lɛ rɛ. Cɛ wä kä cap ti kɔn in la wä cap. Cäŋ ya moc ni kɛ pi̱w. Cɛ mi nen yɛ wä thi̱n kä kɔn nɛy ti kɔn diaal in ta̱nɛ kä US. Cap ti kɔn yi teni wecdiɛn kɛ tornado la ŋäc kɔn ɛn ɣöö president la wɛnɛ wini. Biɛ kulɛ wä jiɛn ɣöö liŋ ram mi näk ni naath. Kɛ ram mi la wä mi nyiirä thok duëël mi cɔal kɛ thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä. Cannot even make move. Ɛ move dɛ mëëdan ɛ la kuɛ mek, la kuɛ jɛ mek bɛ mek Bor. Ti kɔn in te tɛr kɛ kɔn. Bɛ mek dhɔriɛn kä Bahr el Ghazal. Kenɛ mëë wä kä Unity State in puɔ̱nydɛ Kiir. Mëë yɛ plan dɛ wä kä diɛr mi yɔal kɛ Makal, yɛ jɛ ŋa̱c yɛ nɛn ɛ tiɛthdɛ. Mëë ya plan ɛ kɛn ɛ wur mi cɔal kɛ ɛ Lambuth. Cuɔ a nɔɔnɛ kɛn mini ɣöö jɛn ɛ bɛ jiɛn ɛ Kiir puɔ̱nydɛ bɛ wä kä Makal. Cuɔ tiɛthdɛ nɛn ɛ kɛn. Mi jiɛ jiɛn täämɛ ɛn South Sudan tɛkɛ how many state? Nɛn diɛr mi yɔal kɛ ɛ da̱a̱k Jubɛ. Ɛn Equatoria tɛkɛ West, tɛkɛ East. Ken Kiir mëë wä wini. Nyin kɛ diaal ɛn Kiir. Mi ken wä rɛ ja̱a̱ni. Kɛ rɛy Buɔɔr kɛ rɛy ja̱a̱ni kiɛn kä diɛr mi yɔal kɛ Bahr el Ghazal. Lathim bɛ kɛ la̱t rɛy Jubɛ kä asima Jubɛ. Yani state ni da̱ŋ wäl kä rɔ̱diɛn. Kɛ state ni da̱ŋ diɔ̱k ɛn ti tɛ rɛydiɛn. Ɛ jɛn Central Equatoria nan min kun a te rɛydɛ ɛn täämɛ. Ɛ jɛn state in te rɛydɛ. Ɛ jɛn state in la wɛ thi̱n ɛ jɛn Jɔŋley, Jɔŋley bä cɛ wä kä Jɔŋley kɛ li̱t ɛ wänɛ ɛn Bor in te ni ja̱a̱ŋ thi̱n. Mi yɛ wä thɔŋ mi wänɛ ɛn gɔɔliɛn kɛn Barkadhali. Kä mi yɛ jiɛ kä disturi ɛ dan ɛ ben raar kä ɣöö ɛ bi na wä kä election. Ɛ Riɛk Macär wä jɛ kärɛ ja̱a̱ni. Ɛn ɛ Riɛk Macär duŋ thil ɣöö bum kuothdɛ ca mo̱o̱dɛ rɛ kɛn ja̱a̱ŋni. Kɛ ɣöö ca set up, ɛ set up ni ba Riɛk Macär ba jɛ kärɛ ja̱a̱ni. Ɛn state ɛn Kiir ɛn ɣöö mä yɛ Riɛk Macär mä yɛ jɛ kärɛ ja̱a̱ni. Ɛn ɛ kɛ dɔ̱ŋ derɛ yuk wä Unity State ɛn puɔ̱nydɛ ɛn Kiir. Kɛ derɛ wä Makal. Kɔn ɛ way forward kä ɣöö bi na wä kä election mëëdan. Mëë kua na lɛ wä mo̱o̱dɛ rɛ kɛn. Riɛk Macär ya jäänä rɛ ja̱a̱ni mëëdan. Ɛn ɣöö bɛ thot ja̱a̱ni bɛ wä liŋ ɛn ɣöö, okay, dee na wä kä election di. Kä ŋuni nan ɛn guɛy kɛ cap ala ɣöö dee lät rɛ kɛ. Video ni kɛ ka thi̱n. Mëë yɛ bɛ guɛc jɔk kä analysis dä, Riɛk Macär ni ya set up ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Nyän jɛn kɛ ɣöö Riɛk Macär ɛ ram mä la ɣöö thilɛ riɛk kɛ ɛn raan ni ya set up ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Mä cuɔpä kɛ ɛn gua̱th ti yieen tɔ, ɛn gua̱th ɛn bä ruac thi̱n kä bɛ yuk päl thi̱n, ta̱a̱ kɛ 32 minute ɛn tämɛ. Mä yɛ thil ram mä jɔɔnyä, mä dee rɛ min an in guiy yɛ dee bä guic, special kɔn Nuɔri kä politic yan ɛ pel thi̱n, lam nɛ pel yar thi̱n. Mëë ni ram mä weŋ wä politician, nɛ politician mä yɛn ɔn kinyɛ jieny dhɔaal jɛ. Kä min dhɔaal ni jɛ. Kɛ lem dɛ always. Ɛ position mä ya ka̱m gat mä dɔ̱ŋ. Kɛ lem cap bä, min ɛ la ɣöö nyoth kɛ ni ɣöö ɛn cap, thil kɛ hak. Thilɛ position mä ya no̱o̱ŋ ɛ kumɛ. Mä ya bä wee ɛn kumɛ bɛ ram ɔ bɛ woc, ɛ cap bä ram ɔ jɛ ya woc. Mä wanɛ wä kän dee yä. Ɛ dee mi mɔ general mä ya woc. Ɛ jɛn ɛ yɛ thok duëë. Yani kɛ ɣöö kenɛ la̱tdɛ kenɛ la̱t ɛ gɔaa ben a jiö ɛ thok duëë. So mi ci wee liŋ kɛn te tɔ̱ wër kä analysis du bikɛ wä guic kedä kä community dan kedä. Ɛn te rɔ. Guay, cɛ la mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci kɔn diaal ruacɛ dan ca lat gua̱a̱th mɛ ci kɔn liŋ. You know, kɛ tin kɔn tin lat kɛ kumɛ Kiir Mayardit. So mi ci kɔn guic kɔn kɛ tha̱a̱ŋdiɛn diaal kɛ jiɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Ko riwdiɛn tin diaal kɔn tin lat kɛ gua̱a̱th mɛ, ɣöö ba thok duëël ba jɛ yar cɛ mɛ ŋäc kɔn. Kumɛ Kiir Mayardit ci ready, ko bɛ mal bɛ jɛ nöŋ rɛy wec kä South Sudan cɛ mɛ naan go̱o̱r kɔn. Ko mi guic kɔn kɔn la̱t kɛ rɔ tin gua̱a̱th mɛ dee kɔn jɛ kɛ nɔ nɛy tin kɔn in go̱o̱r kɛ mal ɛlɔ̱ŋ kiɛ tin lɛt ɛlɔ̱ŋ kɔ dee mal derɛ ben kɛ Nuääri. Gua̱a̱th mɔ puɔ̱nynɛ kumɛ Kiir Mayardit puɔ̱nynɛ go̱o̱rɛ jɛ kok Nuääri kok kɛ destroyed. But kok kɛ destroy kɛ dup tin kɔn tin cɛ rialikä kiɛ cɛ plan. Jɛn mi cia liŋ gua̱a̱th mɛ tämɛ ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mi guic kɔn dee kɔn nhiam jɔk kɔn Nuääri tëëkɛ tɛɛr mi te thi̱n kä kɔn. You know, a jɛn mi guic kɔn gua̱n tɛ̈r luäŋ kɔn ko bɛ kɔn kɔk, luäŋ kɔn ko bɛ kɔn nyuɔn, luäŋ kɔn ko bɛ dhɔran bɛ jɛ däk. Ɛ mi guic ɛn Salva Kiir Mayardit ni diaal kɔn ti kɛɛl kɛ jɛ kɛ strong Nuer people, the brave one, ni ti ŋɛny ŋɛny, ti ŋɛny lat kä luäŋ lat bä. Ɛ mɛn cikɛ tiam gua̱a̱th ɛmɔ, ɛ nyiri ɛn kam kɛn kä rut in ko ŋu kɔn ben kä thok duël Nuɛri yɔ, kɛ la Nuer community. Bi kɔn ben jiök ɛn ɣöö ci kɔn mɛt kä kɛl. Ko̱ mi nhɔk na rɔ̱diɛn ci kɔn gua̱n tɛ̈r ci kɔn dee jakä ja bɛ kɔn yar kiɛ bɛ kɔn däk bɛ dhɔran bɛ däk ciɛ te right now cɛ all our counties cɛ kɛ kɛp ɛn wut cɔal mɛ Kiir Mayardit. Kɛn ɛ kɔn ɛ ka̱p kɛ dhɔr kɔn kɛ ŋa̱ni ɛ kɛn Nuɛri pa̱nykɛn cɛ Nuɛri ɛ jakä bi kɛn Nuɛri kɛn bi kɛn kɛ cɛŋ ɛ jiäk kiɛ bi kɛn kɛ nyirɛ ɛnɔ. Mi gui yɛn ɛ ala ci ɣöö ci kɔn bum bum kɔn, but canɛ min guic kä background dan kɔn Nuɛri cɛ mɛn ca lar kɔn wän. Kɔn Nuɛri ti kɔn kɛ tiɛɛl kɛnɛ nyir kap ni kɔn, but kɛ jur kiɛ juɔr ci kɔn juɔr ci kɔn kɛ lo̱k, but tiɛɛl tëë kä kɔn. Mi tɛr kɔn ɛn tämɛ tɛr kɔn lo̱ŋ kɛ ɣöö ɛŋu mi leny Dak Riek Machar ɛna nɛy ti ŋuan di yɛn ɛnɛn jɛ la cual kɛ tiɛɛl ji̱n bi dee muɔr bi nyier. You know, nyieri jɛ i̱ kɛ ɣöö cɛ tekɛ mi ca ŋa̱c kiɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi lätdɛ. Ɛnɔ. Cɛ ri mɛ nɛn kɔn Dak Riek Machar mi ca yiɛn ɛ tämɛ yiɛn tëëkɛ jɛ mɛn tämɛ right now rɛy ti jiɛn. Kɛ Nuääri lätdɛ mɔ ɛ plan mi ca rɛl kä Nuääri. Ci plan mi ca lɛl ɛ ja̱a̱ŋ ɛ plan Nuääri kɛ Nuääri mi ci kɛn nyier la thuɔ̱k kä ji̱n däman yɛl kɛn a go̱r bi kɛn pal pɛn. Kä kui̱c kɛn ni ɣöö nɛmɛ ɛ plan mi ca rɛl kä ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn kua kɔl jiök ni ɣöö nɛnɛ ɛ cäŋ bi kɔn wi̱c kɛp bä banɛ lɛ ben rɛy wi̱c a lo̱o̱k kɛ kɔn kɛp mɔni bi kɔn ɣä lɛl kɛ thuk duëli bɛ ko̱r bä bɛ ko̱r nuŋ nɛmɛ another fight bä mi ŋot. Ɛ cäŋ can wi̱c can jɛ wä kɛp in South Sudan ɛ cɛ la waŋdan kɔn Nuäärä bä. Ti ko̱r diɛn ti thi̱n bä kɔn kɔn Nuäärä so tiɛɛl kɛn nyier kamdan mi ka̱n kä kɔn wä jɛ la thuɔ̱k. Ɛn ɛ thilɛ mi gɔaa mi bi tuɔɔk. Ɛ jɛn nɛy nyɛ tämɛ na̱k kɛ Nuääri but tëë nɛy ti mät kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ja̱a̱ŋ plan diɛn already wä bikɛ Nuääri bikɛn kɛ destroy. But ɛ Nuääri kɛn dɔ̱ŋ tuɔɔk mi la̱t kɛ jɛn ɛ la ruac ɛ nɛmɛ ɛ kumɛ. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n kumɛ. Ku rɔ lɛ jakä slave ɛnɔ kä do̱r dɔ̱diɛn. Do̱r dɔ̱diɛn mɔ fight ni jɛn kɛ kui̱ nɛɛnikiɛn. So ɛn a kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö dhɔran kɛɛliw ca destroy kä ŋa̱n nɔ̱ɔ̱ŋ ɛmɔ kɛ kɔn destruction kɛ kɔn kɔn Nuɛrɛ. Okay. So mi wanɛ destruction wanɛ jɛ go̱r banɛ pɛl bi kɔn ran mat banɛ cuɔ̱ŋ lar Nuɛr kɛl kɔn diaal. Nyɛn cäŋ dan ɛn bi wec cɛ cual ɛ South Sudan ɛ bi gɔaa. Nɛn mi dan tuɔɔk ɛ täm diɛw ci kɔn diaal tekɛ ŋäc bä. Ɛnɔ ɛ mi lɛ rɔɔd rɛy kä Juba. Ɛ la kum Kiir Mayardit nɛɛkɛ diaal ɛ kɔn ɛ yɛ kuany tëë cɛ la̱th guäthdɛ ci mi naan ŋäc kɔn ɛnɔ tëëkɛ tɛ̈r ŋuan ilɛtdɛ. Ɛnɔ nyirɛ Nuääri nyirɛ naa kɛn all those nyirɛ kɔn ɛ ŋäc kɔn kɛ. Tëë ti ŋuan lɔ̱ŋ ti ci bɛc bä cäŋ ni mɛn ci naa ro̱o̱diɛn, cäŋ ni mɛn ci kɛn ɛ go̱r dee kɛ kum SPLA-IO dee kɛn ɛ cuɔt piny. Right now pa̱nykiɛn kä ro̱o̱diɛn car in liŋ tämɛ. You know, diɛ jɛ ci yɛn ɛ familiar bä kɛ mi naan ci thuɔɔk rɛy kä Juba nɔ cäŋ ani puɔ̱nydɛ Taban Deng Gai puɔ̱nydɛ cɛ jek kɛ Kiir Mayardit. Ca jɛ sideline kiɛ ca jɛ la̱th go̱lä. Why? Ɣöö kɔn Nuäär la ran a guic ni ɣöö ɛn mi cɛ mat kɛ juɔ̱r dɔ̱ŋ bä tekɛ power. Puɔ̱nydɛ ca cak detain jɛ rɛy wi̱c kä Juba cɛ jek kɛnɛ Kiir thilɛ mi lätdɛ almost a year according to ruacɛ ran cɛ ruac kɛ jɛ kɛ event in ca cual thi̱n. So banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn ɣöö riɛkdan ɛŋu, riɛkdan ɛ thil mat kɛ kɛnɛ thil kɛ ɣöö dee kɔn kɛl dee kɔn lath piny. Ala nyiran kam ni kɔn kä rɔ̱diɛn kä rɔ̱dan. A jɛn ɛn dan ɛn däk kɔn. Mi wä tëë ci kɔn cuŋ thi̱n ɛ gɔaa kɔn Nuääri ɛn ɛ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. So these are things dee kɔn lɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö Kiir kɛnɛ ji̱ dhuaar yɛn diaal. Go̱o̱r kɛn yɛ dee kɛ kɔn ya̱r kɔn ɛ kɔn cual Nuäär dee kɛ kɔn näk dee kɛ kɔn bath. But ɛn destruction la bee kɛ ɣöö yɛn mi dɔ̱ŋ cia run kui̱c ɛn ɣöö kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Kɛ right now ikɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Taban Deng Gai ɛ vice president ce̱tkɛ Dak Machar wä vice president, Dak Machar kɛ ɣöö tekɛ thi̱jiɛn. You know, ɛ kä jɛn ɣöö ram mi ci na ruac kɛ jɛ. Ram mi na ran economic cluster kä vice president kä jɛn te di diaal wecdɛ piny dɛ mɔ. Kä jɛn ɣöö ci cak ruac ni jɛn puɔ̱nydɛ kɛn nɛy tin kɔn ci la nɛɛkɛ. Kä ram mi dan kulɛ la kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö kɛn jɛ SPLM, SPLA kɛl mɔ kɛ ɣöö cɛ thiay ɛn ɣöö kä kumɛ Dak Machar. So la ran ɛn gui̱cni ɣöö dɔ̱ŋ mi ci wee wä Kiir, ɛ? Bä tekɛ way out. Bä ruac kɛ kuäär dɔ̱ŋ bɛ problem bɛ kɛ fix. But imagine 1 year full. Kɛn mi ruac kɛ ŋa? Kɛn mi ruac kɛ Kiir Mayardit. So ɛ jɛn the sad story behind ɣöö mi nyin a ro̱diɛn mi tëëkɛ disunity tuɔɔk. Ɛŋu la tuɔɔk kɔrɛ? La tuɔɔk ɛn ɣöö thilɛ mi bia jek, thilɛ mi gɔaa mi bia la̱t kä ro̱dun yɛn ɛ tɔ̱tɔ̱. So kui̱c ɛmɔni kɔn Nuäär go̱o̱r kɔn guic ɛ nyɔk, go̱o̱r kɔn car ɛ nyɔk. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn leadership style dee kɔn ɛ gɛr kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ca kɔn bi yɔ̱ŋ ɛ gua̱n tɛɛran ci rim yaŋ kɔn tämɛ ɛ Salva Kiir Mayardit. You know, so min thi̱n jɛn ɛn kä kɔn diaal kɔn Nuääri. Canɛ jɛ min go̱o̱r ɣöö kɔn banɛ ro̱o̱dan mat ala kɛl. Banɛ cuɔ̱ŋ ala kɛl. Bi kɔn gua̱n tɛɛr, banɛ jɛ joc. Ɛn ɔ ko̱m mi kɔn cuɔ̱ŋ kɛl, mɛn gua̱n tɛɛr bä, bɛ dual. But mi canɛ bi cuɔ̱ŋ kɛl, ci gua̱n tɛɛr cɛ bi dual kɛ kɔn, bɛ kɔn destroyed, okay? Nɛnɛ 90% kä kɔn tämɛ tekɛ kä refugee camp. Tha̱a̱ŋ yɛn ka IDP camp te rɛy wec kä Juba kiɛ kä Unity State, ɛnɔ kä Upper Nile, kä Jonglei State. Ɛnɔ ko kɛn county ni da̱ŋ, kɛn state naŋ jɔk ti kɔn yar kɛ Kiir ɛn tämɛ, ko kɛn guäth kɔn ti Nuäär tekɛ thi̱n. So mi nɛn yɛn ɛmɛ nɛmɛ tactic kä Kiir ɛn ɣöö bɛ kɔn destroy ba cäŋ lɔ refugee camp. But ca jɛ nɛn nɛy ti kɔn la kua̱r kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö Kiir cɛ nhɔk ni yɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛ cuŋ kɛ jɛ kɛl. Kumɛ SPLA-IO go̱o̱r kɛ reform la thuɔ̱k jɛn mi nɛn yɛn ɣöö guic kɛ jɛ kɛn nɛy ti kɔn tin bi mal bi nɔ. But kɛ ɣöö ci Nuääri ci kɛn Dak Macar ci kɛn ɛ nhɔk kɛ nyiriɛn kɛ Dak Macar. So go̱r kɛn ɛ ga̱ŋ kɛn ɛ piny ɛn ɛmɛ kɛɛliw. Ɛn ɣöö dee mal dee thi̱n dee na dee mal dee bɛ rɛy kä South Sudan kiɛ dee Nuäär dee kɛ tekɛ mal kamdiɛn. Ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö thuɔ̱k. Ɛ jɛn mi nyier kɛ Dak Macar ruac nam mi Dak Macar tëë rɛy thi̱n jiɛn ɛn ɛŋu mi ca nuŋ ɛ kɛn. Ɛn ca ga̱ŋ ni kɛ raar. Dak Macar tëë rɛy thi̱n jiɛn kä ŋuɔ̱t ɛ bä yan kɛ kɛn thi̱n kɛn tin kɔn tin te kɛɛl kɛ kum Kiir Mayardit. Cikɛ Taban Deng Gai right now tëë kɛ detention. Ɛ kui̱cɛ. La ɣɔn ɛ jiäkɛ kɛ Kiir Mayardit piɛn jɛ jɛ lo̱kɛ jɛ. Ɛ jɛn kuɔ lar ɛn ɣöö ɣän diɛw jɛ ca block ɛ cuäär, tëëkɛ cuäär cɛ block. Cɛ la directly, you know. Kɛ ɣöö cɛ ɣän cɛ ɣɔn ɣöö dee kä Unity State ca pen wëë. Last Christmas ɛn dee wëë kä Unity State dee wä jɛ kɛ nɛɛkä ca pen jiɛn. Ca go̱rɛ dee approve ni ɣöö dee rɛ jiɛn rɛy wec. Kɛ ɣöö dual na kɛ mɛn bi Taban Deng Gai lat. So it mean that Taban Deng Gai tin tëë rɛy thi̱n jiɛn. So nɛmɛ bɛ la jɛn information dan ɛn go̱r ni ɣöö dee nyuak ɛ kɔn kɛl. Ɛn canɛ watch out kɛ unity dan kɔn Nuääri. Kɛnɛ ruacni kɔn ɛ ca lat gunman dan Kinya Jeny, ku ŋäc kɔn diaal kɔn ɛ la bi ɣöö banɛ dhɔran banɛ jɛ rialikä. Ɛn nɛmɛ jɛn information dan go̱r dee nyuak kɔn kɛl ɛn walɛ. Cu ɛn walɛ cu pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe. Bä kɔn nɔŋ more information kɛn nɛy tin kɔn tin la idea ni kiɛn cärkiɛn ti gɔw ti ci Kuoth kɛ rialikä la kɛn ka nɔŋ kɔn kɛ ɣöö banɛ guic a bär kɛ tikdan. Ɛn ɣöö kɔn kua destroy ni kɔn. Ɛn ɣöö kɔn pa̱ny nɔn kɔn Nuäär ci kɔn da̱a̱n nhɔk. So ba da̱a̱n nhɔk cäŋ a da̱a̱n kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö disunity ɛ jɛn yär kɔn ɛn. Cäŋ ɣöö kɔn nyir kɛ kamdan kä ruɛn ɣöö kɔn pɛlɛ banɛ ben ɣöö thilɛ riɛk. Ŋuc Nuäär Nuäär mi ce̱tkɛ. So cɛ position mi cɛ jek a kuti thi̱n. Cäŋ banɛ jɛ lar ɛn mɔ. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ka̱mɛ, ɛ jɛn cäŋ ɛ da̱a̱n ɛn bɛ mal ben kä kɔn. Cäŋ ɛ da̱a̱n ɛ bi raan bɛ kuäär bɛ jɛ ɣer bɛ lar ëë, ɛ gat maar lɛl ɛ naŋ. Kɛ ɣöö la̱t kɛn wec ikä ci raan lɛn rɔɔdɛ kä. Kɛn ɣöö mi raan ɛ päl ni ɣöö cɛ lɛn ji̱dɛ kä. Bɛ car, bi car jɛn kui̱ wec. Kɛ ɣöö ji̱n mi car kɛ kui̱ wec ti diaal kɛn ɛ gɔw. Mi̱eth la tëë wanɔ, everything bikɛ la available kä community du, including you. But mi car ni rɔɔdu, you mean that mɛn i̱ ri kɔ̱kiɛn thilɛ mi bi gɔaa mɛ ji̱n bä, bi te rɛy buath bäni. So ni canɛ car ɛ gɔaa kɛ kui̱ yun tekädan, ɛn bia te mal banɛ jɛ kä another report. Bye bye.